Ali nung tesünü, nisung rongnung tepela tulu alitsü. Tanü Yisu aso ajak pela, pai tepela bener aru pa nüksanga. Nezüngdangba 76, hymn number 76. Tenyartem kenten anga, tasen chuba süa lir, tesünep aser taochi, Tsüngrem nisung longjemer, kintemi pelatepa, kotaker ken nung tena, tenyartemi sangoktsür, Yisu Khrista süa lir, tenyartem kenten anga, tasen chuba süa lir, temabai Khrista külen, tatem makasang Khrista, tasemtettsü ka nungi, pa asoba ajia, Tsüngremi nisung aküm, nisung nung Tsüngrem yangtsü, nisung den pa alitsü, pa asen Emmanuel, tenyartem kenten anga, tasen chuba süa lir, yimjung chir kotak nungi, temeshi sangna aru, nisung ajak asoshi, sangwa taküm pai aben, pai sentsü wangshi toktsü, nisungi masütsüsa, alipur sadaktsütsü, tanaben asotsüsa, tenyartem kenten anga, tasen chuba süa lir. Tenzüngdangba 445, hymn number 445. Tenyartem ken angashi, tenemlen den ajaken, tepela tulu agi, osang tajung sangoktsü. Gloria, Tsüngrem tematiba. Gloria, Tsüngrem tematiba. Bethlehem yimi aru, kinü Yisu ajiang, arungba dang külemang, tasen chuba süa lir. jakdak süka nung, kine Yisuji ngua, tepela tulu agi, tenyartemi pa külen Gloria, Tsüngrem tematiba, Gloria, Tsüngrem tematiba. Tsüngrem tematiba. Tetsüngdangba 75. Hymn number 75. Pelatepang kibur arur, chuba agizüka, ne mulung nung pa lidakjang, kotak nung ali nung, tenüngsang ken tenang, ajak rongnung pelatepang, pelatepang kümzükba lir, ajaki ken tenang, ajak lima, ajak yim nung, tenüngsang ken tenang, tenüngsang ken tenang, Tsüngrem tenüngsang ken tenang. Joko timtem jashi mali, ali timtem mali, temoatsü pai agütsür, pa alimai alu, pa alimai alu, aser limai pa ken alu. Tetsüngdangba 77. Hymn number 77. Tsükmejakdak süka nung yiptem maka, tila kibur Yisu kola katalu, ayipten ka nung pa ondak alia, petinutem jagi sangwa agütsür, kine satang shiruru temokremer, saka kine Yisu mejepi alir, ni na meimer kibur Yisu Khrista. Teti ni ne kang sangwa maru tashi, ne dang mepishir liang Yisu keten, teti keten liang aser meima, temeim tanur temajak moajang, kotaki aniang ne den alitsü. Yisu asoba agi asen taküm aser asen kibong nung tesünep bener arutsür. Yisu asoba agi asenok tepela agi süngdaktsür. Asenoki Christmas yongya süta, ita tepeyong atar. Asenoki alima shinung dang renemer asü saka, tanela nunga nai renema lir ma? Na Yisu asotsü ner kibong aser ne taküm nung agizüktsü. Asenoki süshi tasen aliba dang masü. Ano yamaji asenok decoration balala inokbaji dang masü saka asen taküm nung Yisu asoshi nai. Nai Yisu aitsüsa nai na taküm renema lir ma? Asen tsürabur tajungtem, metemer tajungtem. Asenoki iba Christmas ya Yisu na kü temulungjangi ozü kibongi aitba Christmas ka sendakjang ni ta shidi. Yisu ozü kibong nem tesünep taochi aitba Christmas ka, kü taküm nung tesünep taneptsü anguba Christmas ka sendakjang ni ta pa dang shidi. Asenoki asen taküm, asen kibongtem Yisu nem bendang agüja. Yisu iba Christmas yabo tetishia alima shinung amungba Christmas to masü saka tanela nung amungba ozü arogo purtem, ozü kibongtem, ozü metemertem, atianutem, tanela nung amungba Christmas ka sendakjang ni ta shia asenoki ajaki külemi dang ola toka sarasademdi ni. Hallelujah, kotak aruba. Oba onoki ne tenüng asanger ni, Oba. Ne temeim, ne taochi asoshi Oba, ne tenüng asanger ni, temeimba Oba. Onoki Oba ne tenüng tushir Oba. Na iba alima dangi ozü temenen bena aotsü atema aru nung Yisu ne tenüng asanger. Ozü menen Kiba Yisu ne sentizü agi na shidoktsü nung ne tenüng asanger ni. Oba Tsüngrem, mechir ka, onok meimchirtem asoshi nai tenla nung Yisu ne tenüng asanger ni, Oba. Iba temeim, iba taochi ya onok dak malanga ni, saka Oba nai onok dak kanga dang aoshiogo nung, Oba ne tenüng asanger ni, Oba. Iba Christmas ya Kiba Yisu onoki na asotsü asoshi yongya süta tadang Oba. Nai onok dang taneptsü agüjang ni Yisu. Tesünep agüjang ni Oba, tenüng dang mepia odi Oba. Kar danga temulung süreba Kiba Yisu. Tamang tia nung yangi Oba lira. Oba na nungi tepela tesünep agi meshitsü sarasademer ni Oba. Kar nanga tashidak makoktsüsa Kiba Yisu bener mena lira. Yisu nungi taneptsü meshitsür ni Oba, ne na onok taneptsür tajungtiba. Na onok aochir tajungtiba ni, Oba ne taochi ne temeim asoshi ne tenüng asanger Oba. Onoki Kiba Yisu, na yongya süta, na asoba yongya süta Christmas yongya amunger Oba. Onok tanela nung terenemshiba agüjang ni ta Yisu ne dang mepir. Ita te peyongba Christmas matong tashi onoki, na asoshi onoki renemdang Oba. Ne temeim ne taochi angi onok kibong aser onok taküm nem semdang ni ta Oba. Onok taküm naka nung bendanga tokja. Yisu tenüng nung dang sarasademer Oba, item ajak ya nai koma mulunger yamaji dang sangma. Amen. Tsüngremi asenok ajak maneni moajang. Tekülemertem ajak dangi, asen kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem lemsateper, aser Christmas yongya salem ibaji asenok den lemsateper. Yangi nüngdak kar metet peladi, asenok taba calendar nung aliba ama December 1, ibaji asenok arogo kümtatem intimongdang liogo. Nübo kanga dang metema arua agi shilem tajung agiba asoshi shinoksa arua tenogo, nenok ajak dang kanga dang pelar. Aser taruba küm asoshi inyaktsü aika dang telemtetba yogo. Anungji asenok amangba purtem ajaki sarasadem nung aser pei akokba lenmang balala nungi iba telemtetbatem takok ngua inyaktettsü asoshi shilem tajung agidaktsüner ta asüba ibaji lemsateper. Tanabuba nung, asenok calendar nungsa aliba ama tanü asenok Christmas yongya sentong tajunger nem alir, asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema amentsü ibaji ayongzüker. 2nd January, asenok kümshia taba kümtetenzük nung sarasadem anogo kasa asenoki amunger. Aser taruba kümjia 2nd January aji Monday asütsü. Anungji Monday anepdang asenok sarasadem mapang agitsü asoshi calendar nung inoker. Anungji 2nd January aji anepdang sarasadem mapang to asenok agitsü. Anungji ajaki ibaji temulungjang nung lia, tanga sentongtema renemtsü, aser iba sarasadem temoatsü nung aruagi, kümbiyong asoshi, Tsüngrem nungi taoji mishiba mapang ka iba asenok asoshi temoatsü mapang ka asütsü. Anungji pei fellowship nung dang agütsü asünungji, idakji aruagi shilem agitsü ibaji metetdaktsür, aser mapangjibo tatong nung pei fellowship nung metetdaktsütsü ta asütsü. Taruba Deobar, ibaji December 11 asütsü, asenok Duncan Fellowship nung ya, asen arogo nungi missionary yoktsü asoshi missionary par asem commission asütsü. Mr. Limasenep Chuchuimlang, Miss Ainla Mopungchiket, aser Miss Amala Changki. Parnok ya Worldwide Evangelization for Christ, parnok den asenok DABA Partner Circle-an missionary asemji country balala yoktsü asoshi renema lir. Aser taruba Deobarji yangi parnok commission sentongji ABAM nungi alua aser WEC nungi aser ano Nagaland Missions Movement nungi aruagi iba sentongji agitsü. Anungji asenok ajaki sarasadem nungi ta atatsü ibaji mepishia metetdaktsür. Taruba küm January ibaji, asenok tan yabo 1st January ji first Sunday atar. Aser iba first Sunday ya asenok fellowship wise nung dang iba New Year sentongji akar asünungji, asenok combine senepji second Sunday aji 8 January asütsü. Anungji 8 January ji fellowship nung masü saka taruba küm January 8 jibo asenok combine senep agütsü. Anungji asenoki ibaji temulungjang nung yua atatsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Asen arogo asoshi kanga dang tepelattsü osang ka lir, aser ibaji asen sanüker Reverend L. Lima Jamir, pa teamen tenzüka kiba teamen kanga dang takok ngua tembangogo. Anungji arogo tenüng nung asen sanüker dang congratulation ibaji metetdaktsür, aser tang nung yuba pa tenüng Reverend Doctor L. Lima Jamir ta asenoki amshitsü, anungji yamaji asenoki temulung nung yua inyaktsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. December ita ya, asenok sati ya 15 tashi dang melar, aser iba 15 tashi nungji Sunday, Monday aser Saturday ibaji indokra bangla sati agütsütsüba anogo ya anogo 8 dang atar. Aser iba anogo 8 nungji sati tsübur kibong 30 lir. Kanga dang mazüngi dang inyaktsüba mapa ka, sanükertem yamaji aser ano satirtema kanga dang lungsua lir asünungji, satirtem asoshi asenoki sarasadem nung maneni nungi ta yaritsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. TNSU, Dimapur Naga Students Union, parnok yagi Christmas cantata aji concert ka, gospel concert ka, aji parnoki Nagaland Chambers Choir den külemi 17 December, aji Covenant Hall, Christian Higher Secondary School, iba nungji parnoki ayonga lir. Aser iba ya in aid of free coaching for class 10 students in need. Aji class 10 tanurtem shinok teyari nüngdaker parnok coaching atema yaritsü asoshi parnoki iba ya ayongzüker. Aser iba ya ticket ayoktsü asoshi Ao Kaketshir Telongjem Dimapur parnok nem ticket ishika kaja lir ta aser ticket shia asen 500 asütsü. Aser ibaji Aier Bakery nung angutsü ta shiogo, anungji asenok interested kar lira bangla iba nungji wor alitsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü ya asen tenzüker Mr. Manan, Youth Director, CBC nia Youth sentong Tura nung lir yashi nungi tenzükogo, Yakonung nungi tenzükogo, aser idakji wagi tendagi sarasadem nung yaritsü asoshi mepishia metetdaktsür. Tenla kar yamai arua lir, kibong tasü na kümba tenüng nung tepela tenla, Mr. and Mrs. Lanuakum Aier Duncan, Sen Mi Tenem, aser Mr. and Mrs. Longpai Jisuhu Town Fellowship nungi sen 52,520. Kibong tasü na kümri tenla tajung agütsü, Tsüngremi tetenlartem kibong aser taküm maneni moajang ta sarasademtsür. Tanü ya asenok December ita asortem asoshi, birthday amungertem asoshi sarasademtsüba anogo lir. Aser iba sarasadem Mr. Imtiaküm, Associate Pastor, pai kitsü asoshi pa nem mapang agütsür. Good morning. Advent Christmas tepela salem Tsüngrem chir ajak den lemsateper. December nung asortem atema asenoki sarasadem mapangji agitsü. Anungji December 1 nungi 31st tashi nung shirnoksa aso, nenok timtem aka nokdaktetertembo nokdaktsü ken mepishir. Birthday munger alirtem agüja masü. Kanga junger, ni Tsüngrem o ka yamai azünger. Kibubai yangluba anogoji ibai lir, asenoki pelateptsü, aser iba nung pela litsü. Kibubai ne sentong renemtsütsü, ne temeim yimli bilem, O Kibuba, teti alir. Ne ket agi amdakba mapa nai mechioktsü. Temeimbatem, ne taküm koda renloker, aji oda ajak nung na renloka aser anema litsü ni sarasademer. Tsüngrem oi asenok ajak maneni moajang, talisa December nung asortem Tsüngremi moatsütsü. Asenok temulungjang nung sarasadema tadang ni sarasademer. Hallelujah, Kibuba taküm Tsüngrem. Iba anogo tajung nai onok nem benarutsü asoshi, ne tenüng kanga dang asanger. Talisa tianglur Tsüngrem, yangi December nung asortem, shirnoksa nokdaka lir aser iba tekülem nung tendaki, parnok ajak asoshi ne tenüng kanga dang asangargo. Kibuba, December ita nung asortem aika alima nungi pila aotokogo. Birthday mungnaka Kibuba, ne sentong aser parnok sentongji balala asünungji memungteti lir. Tanübo yangi Kibuba ne chirtem temoatsü onsara olura, nai arishi moatsü, anema toktsü, aser yamaji Kibuba ne yimli bilemtem asoshi ne nem tenüngsang agütsütettsüsa, aser na nungi temoatsü maneni mishizüktsüsa nai mapang tajung benarutsüogo, ne nem tetushi kanga dang agütsür. Yangi tianglur Tsüngrem, koi naka iba tekülem nung tendaki, talisa iba ita asortem, parnok asoshi, ne chirtem ajaki longjemer temoatsü mishitsür. Kibubai arishi moajangma anema tokjang. Nai moatsüba arishi aser sempet balala kechisarena parnok nem nai agüja lir. Item ajakji ne sentsüwangshi asoshi amshitettsüsa Kibubai aochiang. Parnok nem tangatetba agüjang, tashi tasen moajang. Aser tajungtiba nung Kibuba tilatiba nungi tulutiba tashi shilem agiteter kaka asütsüsa Kibubai yariang mano ta. Tanü yangi Kibuba taküm Tsüngrem, ne lari parnok ajak asoshi, Tebu Techir aser Tanela Temeshi tenüng nung, temoatsü arishi aser takokba mishija sarasademer, nai teti koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Ajak amentsü. Tsüngrem o ka yamai azünger. Nenoki Kibuba sangang, pa temeshidak Tsüngrem sangang. Anüng ali tsüngda nung pa ain asoshi tenüng sangang. Pa tashi tulu mapa asoshi pa sangang. Pa kanga oluba asoshi pa sangang. Tsüngrem o ajanga maneni asenok moajang. Iba tebur tajung, temeshi anepdang, Dimapur Ao Baptist Arogo Advent Christmas sentep sentong nung adentsü asoshi, ana aser talang nungi koi ka arogo, aser ano tesem balala nungi iba tekülem nung tendagi, nenok ajak menden tenüng nung kanga dang pela shisa agizüker. Asenok külemi longjemer iba sentong akaba ajanga, asenok temoatsü angutsü sarasadema mendi. Asenok ajak ket nung sentong ali nung ni ibaji mazünger saka agüja aliba ama asenoki sentongji ka nungi ka agia aotsü. Tanü asenok den onük jembir Reverend T. Ariba Yimjen, Associate Pastor, pa ajanga Tsüngrem o benarutsü, asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema atadi. Asenoki iba tekülemaba tenzüka ken ka tendi, ken number 75, Pelatepang Kibur Arur. 75, asenok ajak külemi nokdar tendi. Sentong nung agüja aliba ama, asenok ajaki temulungjang nung sarasadema atadang, iba temeshi sabangi aruagi Engineer Obang Longchari pai temoatsü meshia sarasademtsü asoshi asüngdanger. Ni sarasademdi. Onok dang teti aochia aser meima aliba Oba, tanü iba anogo tulu nung ne dang amangba pur koi naka iba kilimboki aita, iba tekülem sentep nung tentettsüsa nai iba maongka agütsüogo, ne tenüng asanger. Anetok nungi anelu tashi ajaki ne tenüng asangtsü tatemsü lir. Tanü onok iba kilimboki shirnoksa aruogo. Kibuba, ne tenüng asanger ni, Kibuba. Kechi ne dak dang onok taküm alir. Ne dak dang onok arakzür. Aser tanü onok kechi aribaji, Kibuba, na ajanga dang atu. Anungji o Kibuba, ne tenüng asanger. Na koda tulu, Kibuba, na koda tesüngmangtsü. O tematiba Oba, ne taochi, ne temeim, yimli bilem tulu asoshi, o Kibuba, ne tenüng asanger. O tematiba Oba, iba küm tetenzü nungi tenzüker tanü tashi, joko tatembangbuba ita. Nai onok ana ajak anir arogo, ne tenüng asanger, o Kibuba Yisu. Tetsüngda nung aika dang Kibuba alima nungi pila oa tokogo. O Kibuba, onoki parnok bilemteter ago, Kibuba. O parnok atianutem, Kibuba, temulung shiranga aliba nai tesünep agüjangba no ta ne dang sarasademer. O tematiba Oba, iba ita, Kibuba, December ita, Christmas yongya onoki, Kibuba, iba tekülem agir, saka iba ita sa onok atema kanga dang busy sa aliba, activities agi dang sünger aliba ita ka lir. O Kibuba Yisu, nai nungji onok Kibuba ne dak dang rangloktsü asoshi, na kechiba iba lima aru, ibaji onoki angatettsü, nai onok nem taochi agüjang. Arogo nunga O tematiba Oba, enti sentep tajungtiba nung dang nai kadaktsüogo. Taruba küm inyaktsü asoshi Kibuba kechisa renema lir, item ajakji Kibuba nai mulungba ama inyaktsü nai yariang. Aser item ajakji kü dang sa inyaktsü atema, yangi toklang tenzükertem, pastor ya anir, parnok koinaka lir, nai parnok moajang mano. Parnok ta Kibuba Yisu, tarungba tanela, nai balaka inokjang. Aser iba amaji Kibuba ne sentsüwangshi asoshi, iba arogo ya tenzüktettsü. O Kibuba, nai parnok taküm aser kibongtem moajang. Ano tenzükertem, tenzüklatem koinaka lir, parnoka moajang mano Kibuba. O tematiba Oba, bendanga dang parnoki inyaktettsüsa, O Kibuba, nai parnok moajang ma. O tematiba Oba, tanü ya onoki Christmas benzüa iba Advent ya amunger, O tematiba Oba. Aya Kibuba saka, nabo iba limai aruogo, aser na kechi teinyaktsü liasü, onok kümzüktsü atema, onok meimchir nem taküm tasen ka tanaben asotsü asoshi kechi inyaktsü liasü, ajibo nai inyaker ogo to Kibuba. Na tanaben arutsüba dang lir Kibuba, aser aji ana dang lir. Anungji O Kibuba, onok shiai Kibuba yangi shirnoksa lir. Parnok onok ajaki Kibuba taküm renemshitsü, na tanaben arutsübaji, O Kibuba Yisu, ne den ajurutsü, aiba atuba rongnung ni atentsü, onok ajak atentsü, O Kibuba renema litsü, O Kibuba, nai onok nem iba tangatetba agüjang. Aser iba Christmas yabo, O Kibuba, odangbo mesüitsü. Saka O Kibuba, na chichia, na kibur aser kümtetdakba ta agizükba taküm ozü Kibuba Dimapur Ao Arogo nung members tem, alirtem ajak iba jenjangji Kibuba ajangzüktsü asoshi, O Kibuba nai yariang ma. O tematiba Oba, iba tekülem sentep nai bendanga agiang mano. O Kibuba, sentong kechisa lir, item ajak Kibuba ne kübok nung bendanga dang agütsür. Tongtibangsa O Kibuba, ozü sanüker shibai ne o abentsüba lir, pa taküm amshiang ma. Tanela agi sengjang ma, O Kibuba Yisu. Aser onok ajak Kibuba, temoatsü tulu ngua, tanela nung tsüra tema, iba tekülem nungi onok pilatettsü, otettsü, Kibuba, na onok den tang aser iba tekülem matem tashi tenang mano ta kümtetdakba Kibuba Yisu Khrista tenüng nung sarasademer saka teti Oba nai mulungba madangsang. Amen. Sentong number 3, temeja ken 1, atura telok, tanga tentsü asoshi mapang agütsür. Check. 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 Christmas nükla arua benzer. Kibongtem renemshir kinunger, metem sütem ajurutsü sentong yanglur. Kiyuchen tasen küma yanglushir. Sübu sülentsü küm pagi yangluba bushir. Sülu ayimtsü ariteper, chiyongtsü rizünga Christmas amongtsü yongya. Sarasademer, Yisu asoba benjong temeshi lir, meraketa benjongti. Bethlehem yimtiji, temokong mongpo liasü. Nütsüng yongset asadangtsü, tenüng züloktsü, yimsüsür aliba, tesem bushia, ariteba apusor. Yisu küm tetaba, tetsübok nung mener, temenen nungi teküm tebener arutsü. Yongya seta, yimti tila Bethlehemi atongtsü. Kine tanur, temeshi tenüng Yisu, Bethlehem nung asotsü, Yisu alimai arudagi, arung pelatepti, pa külemti. Nüburtemi Christmas yongyaba benjong, Yisu asoba nüku tonga arudagi. Ola tulu atoka den yartemtem, külemi tepela nung kententi aru. Meimchir nem yimjung chubai tesünep, teküm tebener arua agütsütsü. Ajemalua Yisu ama, tila kümer pa sanga benjongtepa. Tebu Tsüngrem dangi yimjung chuba alimai yoktsüba. Osang tajung sangoktsüdi. Bethlehem yimtiji, temokong mongpo liasü. Nütsüng yongset asadangtsü, tenüng züloktsü, yimsüsür aliba, tesem bushia, ariteba apusor. Yisu küm tetaba, tetsübok nung mener, temenen nungi teküm tebener arutsü. Yongya seta, yimti tila Bethlehemi atongtsü. Kine tanur, temeshi tenüng Yisu, Bethlehem nung asotsü, Yisu alimai arudagi, arung pelatepti, pa külemti. Sentong number 4, Tenla Bendentsü, aser iba mapa inyaktsü asoshi, Reverend Alemwati, Associate Pastor nem bendanga agütsür. Tanü asoshi, sarasademer dang asenoki rongsen bendena külemtsü, ni sarasademdi. Kodaker taküm Tsüngrem, na taküm Tsüngrem ta onoki külemer. Na temoatsüba Tsüngrem ta onoki külemer, Oba. Tanü ne chirtemi Christmas yongya sentong akadang, nai onok asoshi taküm tenla agütsüba bilemteter, Oba. Ne temeim tulu agi, masadangtepba temeim agi, nai koba taküm tenla agütsü. O, ne taküm tenla nung onoki na tushir, aser mojing maksüdaktsür, Oba. Ne taküm tenla nung onok takok lir. Ne taküm tenla nung onok alishi temoatsütem lir. Ne taküm tenla nung Oba onoki alima junga dangi ne kuli sütsü tasütet tanela agütsür. Hallelujah. Onoki na külemtsü koda jangratemtsü. Nai agütsüba taküm tenla angazüka onokia taküm tenla tetsüsa, onok ajunga ne tsüngdang tamang nung nai ajungkodang, tasütait tanela nai onok nisung shia nem agüjang. Onok alirong senang masü, taküm rangben agi ne dang telatettsüsa, O Kibuba, nai onok ajak moajang. Ne chirtem, nai tangatetba agütsür külen, meranga inyakba rongsen nem bendena, na külemtsü tenzüktang. O, nai meshitejang. Memerakba lir nai meshitejang, Oba. Aser item rongsen yagi ne mapa tulu inyaktsü ne dang mepishir. Tongtibangsa tanü, ne chirtem, sati kuli tajung otetba ajanga, tepela tulu nung tenla tajung arogo dangi benarogo. O, item kibongtem ajunga nai moajang ni, Oba. Alima nung liaotsü taküm tenlang, aser nai agütsüba tenlatem meteta parnok ne temoatsü nung alitsü nai moajangma. O ajuda Kibuba, tang nungi Kibuba onok ket nung yuakaba rongsentemji ne nem agütsü, temulung nung sarasadema bendendang, nai meshitettsüba rongsen ka küma, jenti rena mapa inyaktsü nai shisatsü agüjang ni ta, ne tenüng benanga yutsürtem ajak Kibuba nai mulungba masü. Amen. Kibuba dang tenladang asenok mulungjang bendang agütsüdi, aser asenoki maneni ken tena tenüngsanga, asenoki maneni tenlatsü. Ayongzüker ken züngdangba 306, 306, 306. Yisui na pa kidangi ajar, tanü ajar, tanü ajar, pa meimsangwa nungi kechiba, tali tali dang pilar. Tanü ajar, tanü ajar, Yisui ajar pai temeim agi ajar. Tepelemba pur süngzüktsü ajar, tanü ajar, tanü ajar, khuret bener arua asüngzükang, Yisui metoktettsü. Tanü ajar, tanü ajar, Yisui ajar pai temeim agi ajar. Yisui atalir tang arungma, pai atalir, pai atalir, menen bener arur apudakang, memenoi tang arung. Tanü ajar, tanü ajar, Yisui ajar, pai temeim agi ajar. Yisui mepir pa ola angang, tanü angang, tanü angang, shibai pa dak amangtir pelatsü, yakta ara mesuang. Tanü ajar, tanü ajar, Yisui ajar, pai temeim agi ajar. Sentong number 5, Temeja ken 2, Sashi and Asen, aser iba sülen sentong number 6 nung agüja alima ama, Temeja ken 3bubaji, Arogo Choir ta kaken kaken ta nütsü asoshi, tang mapang lapoktsür. Sentong number 7, Tsüngrem O, Reverend T. Ariba Yimchen, tang Tsüngrem Osang bener arutsü asoshi mapang agütsür. Hallelujah. Praise the Lord. Yisu Khrista temeim salem amangba purtem ajak dang ya bener, aser tanep anogo iba sentong tulu nung shilem agitettsüsa asenok ajak moatsüba asoshi asen tiyanglur Tsüngrem nem tenüngsang agütsür, aser kendener nia kanga junga metentsü yonga jangrarji, atura asang, sashiba senla asang, choir asang, ajaki ken tasen kanga dang meranga renemer tenogo, kanga dang pelar. Tsüngrem tenüng sangadang, temoatsütem züngshiadang, iba Christmas benjongmong amongtsü asenok ajaki yongya renemshia atar. Iba Advent Christmas yongya ataba anogo tulu Tsüngremi moatsüogo, mapang tensa ajak kanga dang sütepa, takümküm wadang ajak arogo tsütsü saka aser ano asenok liba lirutem saka sütep sütepa dang, yaritepa dang tenzüka arur, aser iba ama anogo tulu nung Tsüngrem tenüng sanga asenok combine ita nung kenanga lirji, iba maongka tulu asoshia ni aser ozü kibongi kanga dang pelar, aser tanep anogo akümtsübo aliba menden ya anir külen, asenok koika iba jenjang nung asen Tsüngrem külemtsü asoshi moatsüogo, kanga dang pelar. Tsüngrem tenüng asanger, pa tepela salem lemsateper, asenok takümküm karbo idaki alirtem aji jaka balala nung Christmas a amongtsü, oli aruli senzüteptsü, ajak temoatsüba nung, shilushira manemaji lendongtsü dong nungi kümzüka dang, oli aruli sütettsü, arogo tamang sarasadem, aser yamaji iba tiyongyaba nung, Tsüngrem tenüng sanga shilem agitsübaji koda tebur tajung. Israel kini tekümzüker ka arutsü koda yongya atatep. Yamaji tanü asenok Christmas amongtsü asoshi aser taküm mapatem inyaktsü asoshi Khristantem ya iba Christmas amongtsü yongya atar. Aser ano talisa Yisu Khrista iba lima agi tanaben arutsü asoshi yongya seta ataba renemshiteper. Anungji takümküm na 2022 Christmas yongya sentep ajanga asenok ajak tamang nung aser taküm nung tasüita asen mokokmin tashi mait batem ya bener Tsüngrem temoatsü züngshia pa sentsüwangshi asoshi osang tajung nung sarasadema amongtsü kanga dang sarasadema ayongzüker. Aser iba jenjang nung tanep kendenertem ya aji kanga dang kuli tulusa atemba asenok ajak aka asür pelateper. Isaiah ingketer 7:14 nung yamai ashir, anungji Kibubai pa sasa nenok nem tamaitsü ka agütsütsü ta shi. Ajiang tasüngtet aier ka mashisa akümtsü, aser jabaso ka asotsü, aser pa tenüng Emmanuel ta ajatsü. Aser iba Emmanuel ajatsüsa Tsüngremi tenüng tulu agütsübaji koda jangratemtsü, asenok den Tsüngrem dena lir ta asüba temaitsü iba Emmanuel agütsü. Hau, tejem mapang, Tsüngrem ainkar den, Tsüngrem meteter den, Tsüngrem adoka jembi, aser iba adokba jembiba temaitsü, ozüng ter agüja, iba ajanga Israel kin balaka anidaktsüba otsü nung asenoki azünger, meteter, aser tanü asenok Tsüngrem jungkai adokba ajanga asenok taküm shia, kibong shia, aser talisa asen arogo taba koda anir ya shisadangra tesüngmangtsüka lir. Kümi ana shiogo, Tsüngrem asenok den tena aliba ya, na ya meteter asü masü, meteter südi ta asenok nem ano tangatetba ka agütsür. Christmas amungba ya dang masü, saka asen Tsüngrem asenok den tena, timtem, tushi, manemaji mokokmi ajak nungi kümzüka yaria aruba tem ya shisadangra jembir mejembima, aser iba jenjang nung kü taküma tanü idaki nokdaka lir. Pa asenok den tena aliba ajanga amang nungi tesangwa lima küma, pa osang tajung ajanga pa nübur küma, küm 150 Jubilee amunger. Aser iba Jubilee amungba ajanga asenok taküm dangi temoatsüba, tepenatsü, bener arutsübaji dang masü, saka asen Kibuba Tsüngrem nem tenüngsang agi agütsüba alima kin ajungai penateper. Naga kin asoshi, balaka Tsüngremi moatsüogo ta asüba küm 150 ajungba, iba jenjang nung alima kin ajaki penatepa lemsateper. Isaiah tapu 9 tukong 2 nung, amang nung jajaba nüburtemi tesangwa tulu ka nguogo. Asen nüburtem asoshi tepenatsü tuluji ibaji lir. Aser iba nung asenok ajak penateper. Mezüng Peter 1 tapu 10 nung, iba tekümtet indang ainkartem shiri nenok asoshi atemzüka taochi indang shin, parnoki iba tekümtet arishi aser meranga bushi. Tanü Christmas kümshia munga aruba anogotem, mapangtem arur, saka Yisu Khrista asen mulungjang nung asotsü aser iba tepela tesünep lemsateptsübajibo tebu shiri dang angur. Aser iba bushiba nungji na aser ni taküm atentsü asoshi tanü iba Advent Christmas amungba ajanga ayongzüker. Anungji tang nüburtem taochi nung lia, iba taküm tesangwa Khristantem temoatsü nung taküm lidakja temoatsüba ta teshia, arogo otsü nung züngshir. Aser iba arogo otsü nung züngshitsüsa, aser iba ya taküm Tsüngrem meimchirtem den aliba otsü ta asenoki jembir. Aser iba jagi taoba Kohima nung küm 150 amungba benjongmong liogo, iba nung arogoi maongka tulu agüja nia tua liasü, aser iba nung tongtibang onükbaji pa otsü ta aser nüburtem o jembirtemi lemsatep. Asenok taküm shia otsü masü, saka pa otsü asenok meimchirtemi pelatepa, tenüngsangtepa iba nung shilem agiteper. Anungji pa otsü nung ajemdaker shilem agibaji 150 temoatsü nung kanga dang meraketa dang sentongji, sentong ya kinüba ama shilem agitepa liasü. Pa otsü nung asenok amangba purtem pelateper. Anungji taküm küma asenok iba 150 Jubilee mung amungba küm Christmas pa otsü nung asenok lemsateptsü, pelateptsü, aser iba nung Tsüngrem tenüng asangba sentongji agia aotsü asenok ajaki yongya atar. Ni ama tashi mait, na, matok meperiba, temenen nisung, saka pa angati temeim taochi ajanga kümtettsüba taküm otsü. Aser iba taküm otsü, tanü asenok den metemdanga shisadangtsübaji Israel kin koda jatet iba nung ajemdaker Lipok tapu 45 tukong 2ji kodang züngdir. Aser Yosefi tashi agi ajep. Aser olaji Ijip nungertemi angashi, aser iba nungjagi Pharaoh kidang alirtem tonga ao. Na otsü jagi ashir. Yosepi pei atianutem dang ashi, ni Yosep to lir, koda tesüngmangtsü. Kübu dang, kübu tang tonga taküm lir ma? Yosepi teti nungertem dang, iba ama tongjema mejembi dang aliba, iba anogo pa shitetdaktsütsü asoshi, pa metetdaktsütsü asoshi, pai teti nungertem Ijip lima pa chuba ama kümer alidang, pai lemsatepba bilemteter. Kodang parnoki ya angashi teti nungertemi, pa dang kecha melangzütet. Kechiaser parnok Yosep madang tama ta shia lir, asen Aoshi nung tama, süngmang. Iba otsü ya, asenoki Lipok tapu 37 nungi züngrabang, ano tali tejangjaba metettsü. Teti nungertemi tepset zümrang, tepseti ta asü, ai, atianu, süsem tangsem, koda sür pa tepsettsü, tula süshijibo, asenoki shisa, asen tebu, Yakob dangi bener oar sayutiko, saka ongken nung danga puoka yuti, ta sür pu, ano ongken nungji, mapang tatsüka puoka toktsür, temulung jangi maremtetji, ongken nung ya kiteter, shishilembar dang ayok, aser iba shishilembar yagi alizüker Pharaoh Potiphar er chir dang, na, kibong dang, taküm dang yoktok. Aser pa alar ka ama Ijip lima nung liasü. Jailer kaba, jail nung tebur ka ama Ijip lima nung liasü. Saka Tsüngrem, tenangzükba Tsüngrem, Abraham nungi nangzükba Tsüngrem, memelenshi, aser iba Tsüngrem, taküm Tsüngrem ajanga ataloka arutsü asoshi, ataloka aotsü asoshi, renemtsüba Abraham dang, pai tenla agütsüdang, kotoro melepsai tenlaba ajanga, ne chirnurtem küm 400, bendangli nung tangar tenzüka litsü ta asüba, ataloktsüba iba terenemba ya Tsüngremer sentong tulu liasü. Aser iba nungji parnok liyonga aruba, teti nungertemi asa merenshiba ama ya atalokdangjibo bilemtsü akok, saka Tsüngremer sentong tulu Israel madak, Abraham semchir madak liasü asü nungji, iba jenjang nung parnok liyonga aruba aser Yosep teti nungertemi aji yoktokba asenok ajaki mamaidang bilemer aser Sunday school mapang angazüka yokba otsü ka ama tanü iba ya taküm lir ko ta asenok den lemsateper. Iba wadang nung Tsüngrem temeim taochi teyari agüja pai aniba yariba ajakji koda ka tesüngmangtsüka lir. Yosep adianutem sümang. Iba ama jenjang ka nung liaka, takoksang Tsüngrem sentongbo odang ojen aor na. Timtem tushi mokokmin liaka, osang tajung Luk tapu 14ji, kodang Luk tapu 4 tukong 18ji kodang züngdir idaki tali tajungba asenoki angatettsü. Aser Isaiah tapu 66 nung ibaji lir, pa Jerusalem tenlaki atudang, tesayurtemi laishiba agütsü aser pai ya dang lapoka azüng. Kibuba Tanela kü dak lir, kechiaser sensaker dang osang tajung sayutsüngitsü. Pai ni mezüja shimtet, poka lirtem dang techiyokba sangoktsütsü, nübokertem tenük lapoktsütsü, ajemrepba nisung nüji küma yoktsü, Kibubai agizükba küm sangoktsütsü asoshi pai ni yok. Aser Kibubai agizükba küm sangoktsütsübaji taküm küm ya kanga dang sentisa asenoki agizüker, na ya koi ka nem tatok agüja lir. Christmas, Advent Christmas amungdang, taküm iba Jubilee küm ama ya kodanga ano marutsü. Ne taküm nung küm 50 lirang amungtsüji Jubilee ji aji nia majurutsü. Asenoka aikati majurutsü saka sa Tsüngrem timla tesünep temoatsütem züngshira Advent Christmas ajanga asenok nem Kibubai agütsüba temoatsü nung asenok tatok agütsütepa timla agütsütepa temeim nung jenjang wadang yanglushitsübaji iba küm ya lir. Aser iba Kibuba Tanela kü dak lir ta shitettsüsa asenok shia aruba Yisu Khrista taküm ajanga tanep anogo asenok ajak den jembir. Pa taküm aliba Tsüngrem, tasü nungi shia aruba taküm Tsüngrem. Iba wadang nung mission inyaker aser ano tuluba tajungba inyaka aotsü asen tamang timla. Aser iba mission ji asen Dimapur arogo yongtsübaji lir. Asen Dimapur arogoi koda mission wadang nung noktaker tenzükteper, züba züba danga bilemtsü akok. Saka sa ya tashi Tsüngremi anir aruba Doctor Clark aser par kibong tenla agütsüba ajanga asenok tanü idaki koda pa temoatsütem züngshir aser penateper. Iba wadang nung mission mapa inyaker aser wadang ajakji Tsüngremer sentsüwangshi asoshi lidaktsür. Mezüng Korinti tapu 15 tukong 20 nung aiben tasür tendang tasüba mapang nung danga lemsateper, saka asenok tanü tejangjaba tangatetba agütsübaji Khrista tasü nungi shia arudaktsüogo. Khrista tasü nungi shia aruogo. Anungji shirnoksa süogo. Parnoka shia arutsü ta iba yagi kuli agütsür, taküm aliba Tsüngrem o ako ya. Koda atem nung ajak aser tasüba aruba indang, aji oda Khrista nung ajak taküm kümdaktsür. Hallelujah. Iba taküm kümdaktsüba takümji na taküm liaka, Khrista tanela nung taküm alitsübaji kanga dang nüngdaka aser ibaji iba osangji lemsateper. Eden atsü kinung Adami tatidang ajurua mokoktet ta shimanga Tsüngremi ashiba. Tsüngremi ashimanga tashi tatidangji kodanga aseni ni sasa, kü sasa, ne sasa mokoktettsü. Yisu Khristai Gethsemane nung tatidang ajuru aser pai koktet. Hallelujah. Iba jagi dang, iba Advent Christmas ya pelatepa amunger. Adam ta shimanga nung ozüng raksa. Yisu Khrista tashi angaba ajanga iba ozüngji atalokdaktsü. Aser iba ozüng atalokdaktsübaji Kibuba benjong, temeshi benjong, iba ya kü tasen tezüngzüktepba ta pai temang raksaba sangsa agütsü am, aser tasen tezüngzüktepba ta ser azü lema agütsü aser ibaji lemsatepa chia jemtep. Iba temoatsüji asenok taküm küm iba sentong nung Merry Christmas ta shitsüsa mapang bener arutsüogo. Tsüngrem tenüng asanger, tepela tesünep nung taküm aliba Christian kaka asütsü asoshi, aser taküm jenjang wadang ajak nung pa kuli ser tajungtiba kaka asütsü asoshi, iba Advent Christmas ajanga asenok ayongzüker. Tsüngremi taküm shia arishi aser temoatsüba nung iba Christmas mungdakjang ni ta sarasadema ayongzüker. Tsüngremi asenok ajak moajang. Kanga dang pelar. Tsüngrem o tulu asoshi kanga dang pelar. Tanü asenok choir Longmen Fellowship nung ya litsü. Arogoi kanga dang temulung lemteta sentong nung shilem agitsü agütsüba ama, shilem agirtemi kanga dang longsua jangartema agiba agi tanüsa sentep kanga dang tebur tajungba jangartema dang menogo, asenok ajak temoatsü ngura litsü ta amanger. Tsüngremi shilem agirtem o jembir nung tenzüker, kendenertem, shirnok kasa shilem balala agiogo, nenok ajak moajang, aser yamaji tarutsü nunga nenok sempet ajanga loktitem aser kecha temoatsü angutsü asenok ajaki sarasadema tadi. Asenoki renema benaruba sentong ajak tembang aru nung asenoki tatemsa ken ka tendi, ken number 78. Na asoshi talidak, 78. Asenok ajak külemi nokdar tendi. Na tamaren chuba kurang aser menden ajak toktsür alima yalo. Bethlehem nung talidak ka tamabu, na asotsü asoshi. Arung Yisu kü mulung jangi, kü mulung nung talidak lir. Arung Yisu kü mulung jangi, idaki na talidak lir. Kotak nungi tenyartemi ken adentang, pa chuba ozüngji sangdonga. Saka na kanga tila kümer alu, aser ajemalu a. asoshi, taküm temoatsü na arung. Saka ne kolak nung aikurang semtsü, kangkidongi anir ang. Arung Yisu kü mulung jangi, kü mulung nung talidak lir. Arung Yisu kü mulung jangi, idaki na talidak lir. Kotak nungi tenyartemi ken adentsü, nai takokba tulu angudang. Idakji na asoshi talidak lir, iba o kü dang shiang. Arung Yisu kü mulung jangi, kü mulung nung talidak lir. Arung Yisu kü mulung jangi, idaki na talidak lir. Tatemsa asenok külemi dang lokti sarasadem ka agir, asenoki iba tekülem tembangtsü. Anungji ni onük kar asenoki bilemteta sarasademtsü asoshi yamai lemsateper. Asenok ajaki meteta aliba ama ita 11 tashi Tsüngremi asenok taküm kibong ani arutsüogo, asenok ajaki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüogo, saka tanü asenok lokti mezüngbuba senteper asünung, külemi longjema, ita 11 tashi Tsüngremi asenok ani aruba atema tenüngsang agütsütsü. Tanabuba nung asenoki yongya ataba ama anogo ishika lir. Christmas aser New Year asenok dangi tonga arutsü. Asenok rongnung tasüba malidang, anema dang lia asenok ajaki yongya ataba ama iba sentong nung shilem agitettsü, temoatsü angutsü, Tsüngrem dang tao jimishia sarasademtsü. Tasembuba nung, tanü asenoki renema benaruba ama sentong ajak nung, asenok temoatsü ngua Tsüngremi lananiba atema tenüngsang agüja. Item onük asemji bilemteta külemi longjema sarasademdi. Kibuba Yisu, ne tenüng asanger. Ne taoji agi, nai onok lananiba, nai onok moatsüba, item ajak asoshi, Kibuba ne tenüng asanger. Kibuba ne dang sarasadema ataba ama ita 11 tashi, ne taoji agi nai onok ani arutsüogo. Kibuba Yisu ita 11 buba, tanü mezüng, tiuba anogo, Kibuba onok ani aruba, ne nem dang tenüngsang tulu agütsür. Anogo ishika dang lirbo onoki, na süba anogo aser küm tasen ajurutsü. Oba nai onok ajak anema tokjang, aser temoatsü nung mongtettsü na yarangma. Tanü sentong, Kibuba Yisu nai takok nung lananiba atema pelarang. Kibuba onok iba temoatsü bener senshidi, nai onok moajang. Tematiba Tsüngrem, ne dang sarasademer tenzükba ama iba sentong takok nung nai lananiba atema na tenüng asanger. Tang onok ne tekülemba kidang nungi item temoatsütem bener odi, Kibuba onok kongsa prokshia lidir ne taoji agi moajang. Anema aliba den arishi Kibuba nai moajang. Ne nem tenüngsang tulu agüja iba takokba asoshi sarasademer oba item ajak ne mulungsang. Amen. Kümtetakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, agi onok moajang.